Kheroni along inut Sarthe Phangcho pu, alangli dak neli comment along, neli video along comment nangpidunlo je neli longle aputhak ta nanglitum ningje pot iktha pu alam. Si labangso aputhak alangli comment dolo. Lasi la Kheroni along Sarthe Phangcho alongle Bihari atum cheraidetlo non puta council atum setame, lapen dak revenue EM atum setame, dolo setame klempipedet. Alangli ladak choningrilo je neli longle alamthe tame ningje pontha pu aputhak. Lasi dak Duar Bagori abitung atum aphan choningrilo. Lasi alangliphan nanglitum kerapdunji mate alangli kachoningri ateng pen kopilo nanglitum alangliphan laso bangso achatai along pen alangli longle alam keningjedunji. To, laso alam abangke nangli nangkarju tame semlo. Laso alam ke nelitum non det le karjulong, ta alam chot ke kalilo. Lam banlo. Pen ahoklo, alangli Phangcho sangho setame laso longle kechelongledet pen ke anung dukpikpo. Nelitum chini. Setame nelitum kerapdunji ajakong ke non mane itum ke law and order aron along setame nelitum non cheparideng longle lang. Lapen ke nelitum la nanglitum aphan ning kave kali, laso longle abangke nangli longle pu chot kalilo, lake neli longle pule nelitum alongle lo, Karbi arat do-an alongle lo, la abangke neli longle pule nangchepudundet ta hingno nelo. Tebon setame nangli la-an, nangli longle vek setame nangli High Court along setame case kechedam pen high set anta nangli pini arni anta laso longle nangli kechelongledet abangke nangli chot kalilo. Nelitum khei kechinghon an a-Karbi atum ke ning dukpiklo. Setame nangliphan nangkerapdunji ajakong ta nelitum along non amat law and order ajakong avedet amatsi nelitum nangrapdun thekthedetlo vangtut pen. Lasi nangli ning thenon, nelitum APHLC jongsi council along jakong kevanglo pulote laso longle ke nangli chelongvekji pen nelitum nangklempivekji pusi nelitum APHLC pen ke seme deng pensi laso alam abangke nelitum lamchak nangchipilo. Lasi nangli ning chepathenon, non kevangji an abangke nangli ta laso longle ke ha nangli phu phi adin pen setame nanglitum longle vek apotsi lake kechelong nangji arai do, aron do, aot do. Setame pini chethanthe ta un-e, chethan nangkok, sorsor seta sorsor nangkok. Pini Team Karbi Anglong atum jakong dolo, MP dolo, MLA dolo, council along revenue EM ta dolo. Tebon setame nangliphan nangkerap thekthedet, nangkerapvedet pu abang abangke nelitum ta ning duk. Alanglitum jakong kave kali, force kave kali, police army anta alangtum kehang nangji kevan nangji ta alangtum jakong dolo. Lapen ke nangli setame jongjung kepachore kepahancha pu kalilo, nangli methang longle vek apotsi nangli ta lake ning chedukpikji. Laso longle pini Bihari atum nangcheraipidet pu abangke nangli chot kalilo, Karbi Anglong arat atum ta ning duklo. Lasi nangli chita chepaningdingnon, nelitum non amat ke jakong avedet lang apotsi nelitum election kehai atumsi lake nangliphan ahokpet jakong nangpidun nangji apotlo. Setame pini election kehai atum, council kechari atum, lapen ke hala MP, MLA atum setame nangliphan nangkerapdundedet pu abangke nelitum ta ning duklo. Lapen ke nangli setame ning dukpo. Lasi halahai atum abangke Karbi an pu kachinghon angthek kavedetlo ne pine, ba aning kavedetlo ne pine, la-an abang nelitum chinidamdedetlo. Setame nelitum abangke ning cherot kut pensi lamchak nangchipilo. Nelitum APHLC jongsi jakong kevanglo le pute, neli jokjak pen setame nangli longle aphan nangpalongdunlokji aphan ke un-an ke nangbor-idunpo. Lapen nelitum APHLC klembang atum an ke nelitum ning isivet pensi jakong setame nangpidunpo. Nangli kosonsi kematha ma, nangli longle kechepalonglokji aphan, laso atengsi nangli ning kematha kengkam dongsi nelitum setame APHLC klembang a-leader an ke kengkam nangche-odunpo pusi lamchak nangchipisi pini 26 nong Duar Bagori APHLC pen ke neli meiphu hoi pen lamsi lamchak nangchipi thekchotlo, kardom.